Nang media ni, social media ni side o wngye position laiye sungphaima bari khakchangma tongo. Miya ni je election chini khe center khe, booth center khe Sermon 1 wng tongmi. Aro o thangye vote rikha. Ripaiye aro o nogo hoha chukikha. Chukpaiye tini o khe phai jang phaikhlai laikha. Phaikhlai laikhe Saikar Kasamo first down. Saikar parani first down hala wngkhai thingyo khe gari brake fail wngye accident thangna. Aswk. Accident wngmani bisingo le koi jona rok mai sengkhe? Accident wngmani bisingo seriously kenwi wngha khe tei bad baki le emne apatoto stable no phaiha. Hwnkhe prai pach soi jona no mai si. Nini bwsa condition le bwsani jora? Aini bwsa khe bo joint o, bo yasing bo joint o sisa aini fracture de wngkha samaya. Tao X-ray rok khe naikhe sinai. Tao borok betha khe pain tongo na. Hingkhe bo, himaya. Hingkhe bo hospital khe boktwi hospital? Bo to Dosda hospital no, PHC. Refer rok wngnaini somogo naro de? Refer, boro to facility kwrwi X-ray rok bo. Khe min bo emne X-ray tex-ray tongthingyo chwng thangnai ha. Doctor rok bono bada riya ha. Khakchang. 15 jon total RTO accident wngmo jaga khe Saikaro. So aro ni bising dui jon hinkhe chwng refer ma khe because nangni condition se hamya. Maha khe head injury wngha, so further treatment ni bai CT scan ni bai chwng phataro ma hoi ha. Tao maha khe same condition bini khe trauma head ni bleeding vomit rok tongphio bini khe, hwnkhe so nangni chwng refer ma riha se bad baki hinkhe X-ray rok ma khenai. So brang khe aswk injury kwrwi, serious khe dui jon. Khe phataro je refer ma hai himo khe abo khe refer khe bron jora o refer? Dharmanagar o, district hospital o. District hospital. Hingkhe patient khe koi jon wngnai? Total khe 15 jon accident wngnai. 15 jon accident. Aro bising dui jon no khe chwng urgently refer ma riha.